Tere! Selles videos puudutaksin sellist teemat ja räägiksin elu valusatest õppetundidest. Et kas meil on vaja õppida ja kogeda elus kogemusi, mis on ebamugavad, mis on valulikud, traumeerivad. Et miks seda on vaja ja miks see siis juhtub? See on siis tegelikult meile vajalik kui kogemus, mis annaks meile õppetunni. Sest me kunagi ammu oleme selle välja saatnud ja see tuli lihtsalt ringiga meile tagasi. Ja nüüd me kogeme seda ise, kas siis läbi mingisuguse olukorra füüsilise, kas keegi siis ütleb sulle midagi või teeb sulle midagi. Ja elu on nagu peegel, mis toob sulle tagasi selle, mille sa oled kunagi välja saatnud. Seda saab ka nimetada ja nimetatakse täna enamjaolt karmaks. Aga karma ei ole kui midagi halba, mis on justkui vastik. Et tegelikult see on vajalik selleks, et sind vabastada iseenda psüühikas olevatest mingisugustest lõksudest, mille sa ise oled endale loonud. Vabaneda ja näha läbi enda egost. Ja tänu sellele, et sa koged seda iseenda nahal, otsustada või teha otsus, et sa võib-olla ei taha seda enam kogeda ja sa lihtsalt otsustad lõpuks võtta vastutuse enda elu eest ja sa saad nagu siis tegelikult põhimõtteliselt ka sellest vabaks sellisel kujul, et sa muudad enda teadvust ja tõused sellest kõrgemale, kes sa oled olnud või sa oled praegu. Tänu sellele tõustes kõrgemale iseenda psüühikas, enda teadvuses, sa vabastad ennast sellest karmatsüklist. Kui sa vaatad neid mingisuguseid mustreid ja uskumusi, mis sind panid tegema või toime panema neid toiminguid, käituma sellisel kujul, et sa näed, et sa oled olnud piiravas teadvuse seisundis, madalamas teadvuse seisundis ja tänu sellele oled sa nagu siis väärkasutanud energiat enda psüühikas. Ja sa saad nagu tegelikult sellest vabaks sellisel kujul, et sa lihtsalt muudad enda teadvuse seisundit. Et kõik, mis sa kunagi toime panid minevikus, see võib mingil määral tunduda, et see justkui piirab ja hoiab sind tagasi, peaks hoidma ja et sa ei saagi olla mitte kunagi enam vaba. Aga siin ongi ka jälle üks valem või siuke illusioon, millesse tahavad uskuma panna sinu enda ego ja teatud jõud selles maailmas, et sa ei saa sellest enam mitte kunagi vabaks. Aga sa saad ja sul on õigus seda teha, tõusta kõrgemale enda teadvuses ja sellega läbi selle siis lasta surra sellel minal, sellel, kes olid siis minevikus, kui sa panid toime selle teo. Ja kui tulebki tagasi midagi, keegi ütleb sulle midagi, keegi teeb sulle midagi, siis sa ei ole enam see inimene, kes olid kunagi, kui sa panid sarnase toimingu või teo toime, eks ju. Et sa vaatad seda hoopis teiselt tasandilt, sa oled hoopis teine inimene, sa kannad hoopis teist energiat ja kui see tulebki tagasi, siis see reaktsioon, sa näed seda hoopis teise pilgu läbi ja sa põhimõtteliselt lased selle endast läbi minna. Või võib-olla see puudutab natukene osaliselt sind, kus näiteks kui sa pidid saama tapetud või surma, juhtub sinuga lihtsalt mingisugune väikene õnnetus ja siit maalt lähed sa edasi, et sa ei pea võtma nagu tagasi täis siukest laksuselt minevikust, mis tuleb siis ringiga, eks ju, sinu poole, suure hooga. Et see on tore ja vabastav
kui sa sellest teadlikuks muutud ja sa ei pea enam tundma hirmu enda mineviku ees, kuskil seal mineviku eludes tehtud toimingute eest. Oluline, et sa võtad vastutuse ja soovid muutuda, kasvad enda psüühikas ja sa tead ükskõik, mis tagasi tuleb, kui kuskilt sa ei muretse selle pärast, sest sa tead, et sa soovid olla rohkem ja kui pead õppima läbi mingisuguse olukorra kogemuse, siis sa oled avatud sellele ja avasüli võtad selle vastu, lähed sellest läbi ja kasvad ja muutud ja oled palju õnnelikum tänu sellele. Jep.